Voy a usar una imagen de cartón para engañar a mi hermanita. Veamos cuánto tarda en darse cuenta de que no soy yo. Hola, Angelo. ¿Me das una malteada? ¿Me das una malteada? Hola, ¿por qué me ignoras? ¿Me das una malteada, Angelo? Vamos a sacarnos una foto porque el primo nos envió una. ¿Qué es eso? Mira, estoy aquí. Esa es la experiencia Yo Angelo. Puedes escanearlo en cualquier tienda de Donuts y salir en mi próximo video. Genial, es mucho más lindo.